Ariko je navyo, abahungu n'abakobwa ntibakunda cyane. Jewe nkunda abakobwa kubera nibo batuvyaye, bavyaye Umukiza, bavyaye umwana w'Imana, naje baramvyaye. Tubaramutse cyane aho muhereye hose. Nibaza kumeze neza muri aho mukome mushimana. Ni kuri Ayo Burundi nk'uko bisanzwe, tubashikiza ibiganiro uko bwije, tubazanira aba artiste bagiye batandukanye. Ntimubone uwo kubera ko yunamye, muramuzi, muramumenyera, ariko abanza kwidondora kwanza. Nivyo bintu, niwo muco w'Ikirundi. Reka tumwakire ku nshuro ya kangahe, ya gatatu canke ya kane, ace yakira kandi n'abari kubadukurikirana nawe nyene ace yongera yidondora muri rusange. Turamwakira nawe atwakira abandi. Turabakiriye cyane, banyakubahwa. Ah, murakoze cyane. Akazina nk'uko wabivuze akaba ari Karioji Comedian canke Karioji le Comedien. Byose namwe, byose ni comédie n'umwuga. Hanyuma icyo nobasaba ni uko abako barankurikirana cyangwa ko baraturaba ubunyene, naho ikiganiro atari c'ubunyene, kizosohoka ejo canke hirya y'ejo, ikintu ca mbere mudufashe. Badufashe gute? Kudufollow, kugira follow n'amapartage. No kutubwira ico badukeneye ko muri commentaire. N'ama idées yabo turayakeneye. Cyane gose, nico tuba dukeneye mbere gusumba ibindi byose. Ego, hama muri rusangi hariho izina uvuze, ariko iryo zina twarigeze tugira ico turivuzeko. Ryavuye kuko iryo zina? Izina Karioji? Karioji navuga ko ari nk'izina ryo kuvangira nk'ivu. Niryo abavyeyi bakwise? Donc si izina riri kuri extrait de naissance, ariko ni izina ryavuye mu bavyeyi. Nta rindi uriyita? Oya, je nta Nta rindi zina nta rindi sinu uriyita kwe? Ntaryo. Je nakoze banyitwa Kari uko nyene nuko. Kari. Icyo nongeyeko ni comedian, ni OG comedian. Ko menga hari umuhindi yitwa Kari. Ushobora gusanga. Je nzorondera ifoto ndabe ko mutamutse. Arahari. Abavyeyi barafise ukuntu bo ni ibintu ntago bahuruduka, baba bafise impamvu baba bakwise izina ari arya amazina nyene bakwitabira, kandi bakagira n'impamvu baba baguhaye na surnom. Barashobora kuba barikuye kwa sogo, ugasanga niko yitwa, ugasanga n'ibintu nk'ibyo. Ariko si ibyo tuje kuvuga cyane, tuvugire comédie yo mu Burundi ndetse n'aba artiste bagiye batandukanye. Ego, ariko wowe nshaka kukubaza ikintu. Umunsi uherukira ngaha nagiye ntakubajije ibi bintu by'amasho bihora biba. Ndavuga Buja Night, kuko Buja Night sishobora kureka kuyivuga, sishobora kureka kuvuga Elimi, kuko aba ba type namba ari aba diaspora, sinzi namba ari biki, sinzi ibintu bihaye, ariko sinovuga ngo hari ibintu bihaye, kubera ko bafite impamvu yo gukora ibintu bakongera bakanabihagarika. Sibyo? Baradufashe, barazanye ibintu, baradushuhije mu mutwe, baradushuhije nyine, kandi ibintu turabiryoherewe, ibintu byaryoshe, harasha muri weekend. Menga mercredi Elimi yari mercredi kuri yari Elimi, ugasanga umuntu arashobora gutaha buke buke akavuga ati: "Uno munsi ndaza kuja muri show", ugasanga agiye kuruhukirayo, ugasanga ahavuye aniyongeye iminsi yo kubaho, kubera ko biba biryoshe cyane. Ariko ushaka kumenya Elimi nayo yafashwe n'ibiki? Sishatse kukubaza ibyo utazi, ariko nshatse umbwire basi ibyo uzi kandi ata kibazo bishobora kugutera. Elimi nayo bigenze gute yoko tutariko turabibona, menga yarabivuyemo, yarahagaritse? Elimi se, Elimi navuga ko byose ko bivana n'ababosi. Je sindi bosi wa Elimi, kandi sindi muntu boganije Elimi. Gusa naje uko vyabaye niko namwe mwabibona. Umva, twebwe bari batware ko tugira stage y'amezi 3. Donc twiga, tukongera tugakora na show mercredi. Show yabera muri Chicago. Ariko amezi 3 aheze, ca tubwira ati: "Ntimuzobandanya mukora amashow canke mwiga." Birahagaze. Byose birahagaze, ahubwo hagiye kuza haraba show imwe ku kwezi. Na Buja Night nikibigenza mbega, canke yo ni kabiri mu kwezi? Buja Night ni kabiri mu kwezi. Ko bazoba batumiye? Kandi bacavuga yuko itazo zirabera muri Chicago. Shaka ko édition ya mbere kuzobera muri Kepasi. Urumva yari kuba le 12 mars, bayihinduye kubera bari muri. Ramazani. Yego. N'ibi bindi by'abakatolika uca ubibona. Kavuga yuko nambara karemasi. Ikareba ari karema, kavuga ko izociba mu kwa kane. Ariko Urumva ndashaka rero. kumenya jewe nariko ndiyumvira yuko kubera jewe aba babosi jewe ico bampano babaza, nta kuntu bogabura ukwezi, bamwe bagakora kabiri mu kwezi, abandi bagakora kandi kabiri mu kwezi nyene, ariko uko kwezi kose tukumva ko hari show. Ni ukubera nyene batari hafi yacu, twobabaza tukabapropoza tukumva, kubera ko mu Burundi hariho ibintu dukeneye. Igituma ibintu biriko birambabaza, mu Burundi hari ibintu dukeneye, turakeneye kuba hari ahantu umuntu ashobora kuja kuruhukira. Ubu tuba tugeze ku rugero rw'uko n'umubosi iyo avuga ati hari ahantu Erimi, hari ahantu Buja Night, umuntu yogenda agasimbira, agatwenga, na cyane cyane ko hari icyo kintu perezida nyene icubahiro ahora nawe avuga ati ndakeneye abakomedi baze twirigwane, nduhurire umutwe. Banteramisha. Numva ko ico kintu cari ikintu cari kuzotuma komedi iva ku rwego rumwe ija ku rundi rwego, kubera ko ibi ironse ahantu isohorera ibintu. Rero je numva umenga rozobarondera, kandi amatelefone yabo ndayafise, ntiyibaze ngo biba vyoroshe. Nzobatelefona kandi nzobakoresha ikiganiro kuri telefone, nzobakoresha ikiganiro kuri telefone. Je nico nzokora. Rero reka ntidutse muri ivyo, ushaka kumenya muri gahunda tuba tumaze iminsi tutaboneka, menga indwi yarirenzeko, kandi we twasezeranye ko uzoza uraza. Indwi, weekend 3. Weekend 3 wari mu biki? Wari gukora iki? Wasohoye komedi zingahe? Porogaramu. Je wampaye link rimwe. Nagwaye link rimwe. Rimwe gusa. Sa erere sigwaye, erere ni gwanje. Bimeze gute rero muri komedi? Karagendeka kweli, ni ugwaza gwaza polepole. Je musanze je ngira atari ubu nafashe décision ko kuwondwi zosohora video zitatu canke zine, bivanye na porogaramu ya page bone bayimpaye ya fi kwa kuri pa wano ubu byarushe, si nka kera. Ubu page baraguha nani tableau none ibi compress ibi complete, baraguha ati kundi dukeneye ko ushirako kuri page foto zitatu canke zibiri, video zinini. Rero bivanye n'uko kare muri sahara niho nasohora video nka zitanu ku ndwi canke 10, nawe nshobora gusohora na zibiri ku munsi. Gusa ubu nahinduwe, ubu nzagira zitatu canke zine ku ndwi, lundi, mercredi, vendredi na dimanche. Hanyuma jeudi, donc irya minsi iri paire, amafoto impaire, video. Bikunze nzobigira ubu, naho mbona uno munsi ari ikintu kitorohereza abanyempano nka twese abakomedi, ikintu kimwe. Ni igiki ico kintu? Climat. No gukina. Climat. Climat ntitorohereje. Ntacyo tugendera naho rero nashaka kuvuga ntacyo. None ko uriko urakina komedi imvura ikagwa, namba ari komedi, ntuce ukina komedi yo mu mvura iriko ikunyagira. Sinzi mbona n'abandi bazikina, ukavuga ati basi duprofitire mw'iyi mvura. Wapi. Ah, usanga mutinya kunyagirwa. Oya. Tandukanya ivyuma vy'Umurundi n'ivyuma vy'umuzungu ntibisa. Urumva uca uvyumva nawe, uno munsi ukoresheje kamera watije ahantu iranyagiwe, video uriko urakora nta miliyoni irimwo, kamera ikugwa 5 miliyoni, wumva gute? Ngo basi je ndatsinze. Cyangwa kuko telefone, telefone igwama 800 000, video uriko urakora na 500 000 za kwinjiza uwo munsi nyene. Bica bigenda gute? Ikibazo. Ndumva Nico gituma ikibazo rero uno kirahari. munsi gusohora video nyinshi biragoye. Biragoye. Niyahe avantage ihari mu gukora video nyinshi muri komedi? Muri comedy, gukora video nyinshi ni vyiza, kandi nawe urabizi uti umukozi aberwa n'impema. Rero ukoze video nyinshi, ugasohora nyinshi, donc abantu baranyaruka kumenya, baranyaruka kuraba bihagije, baraziraba benshi, baranabona ati wa muntu ari mu kazi, nta si umunebwe. Gusa rero ivyo ni ibintu biri différent. Hariho umuntu asohora video nyinshi ntizirabwe, n'undi asohora video imwe ikarabwa cane. Aho rero bitandukaniye hehe? Gute umuntu serega bya bintu birakaze. Je nari nibaza ko umuntu asohora nyinshi basi abantu ari we bakunda, kubera baguma babona ibintu bashaka kwirata. Ah. Dutandukanize ku No, ico. Donc gusohora video nyinshi ni byiza, ariko hari ikintu abasitari bitwa cyangwa bose ngo ni kurinda brand. Donc kurinda brand, yo kuyirinda brand sikundi. Bashobora gusohora video nyinshi ntizirabwe. Aho rero ntuba uriko urarinda brand. Umuntu arinda brand niyo umuntu asohora nyinshi zikarabwa, cyangwa agasohora imwe ikarabwa. Iyo bishitse ugasohora video zikamara iminsi zitarabwa, wahora urabwa, biba byagenze gute? Donc ivyo onye sije ndabitanga cyangwa si wewe, ni ubuntu bw'Imana. Rero kugira video irabwe n'abantu benshi ni ubuntu bw'Imana. Ariko ibi bintu bya comédie mu Burundi biriko biratera imbere, nivyo, kuko hari abantu gushika uno munsi bariko barajya kubera bari bonze ubu bavyibushe, bari bumye ubu batoshe badoshe, ariko Oya, kandi natwe birasaba ko tubikora cyane kugira ngo tube nk'abandi. Nshaka kumenya aha twebwe mu Burundi, comédie ni par épisode canke urakina iciyumviro kigahera? Biravana gusa, comédie nzi urakina icyumviro kigahera. Nk'ubu Aha, uba uragira sujet ya mbere, iheze ugapanga iyindi ugaca sujet. ugiga iyindi sujet. Ugapanga. Comédie mu mategeko itegerezwa kuba ifise iminota ingahe? Nta minota ingana. Kuko hariho nk'umuntu usanga yakinye nk'akantu k'umunota umwe, ugasanga kararyoshe, amasegonda ugasanga kararyoshe. Nico gituma rero comédie nta minota igira. Comédie urashobora gukina video aho nyene, exemple, ushobora gukina video y'iminota 5 cyangwa 8. Hari n'izindi siko umaze kureba za mutima, hari imana na 15 minutes, 11 minutes, aho ugasanga yarabwa iraryoshe. Kubera iki? Bivana ko niba uba wayiteguye. Mu byose bifira mu nteguro. Ushobora gupanga video ukavuga ati iyi video itangwagira hagati kujya kuri filime izoca igora. Nizo urashobora kuraba 2 minutes ukabona nta birenze, aho uva kuri 2 minutes kuduga ugasanga video iraryoshe. Umva rero bivana nuko niba wayiteguye. Cyangwa urashobora gupanga video tugatse hajya bakavuga ngo kone ziraba. Urashobora gupanga kuzana idée ukavuga ati iyi video iratwika nandi ndayishutse ziratwika, uyipostinze ukayiraba ugasanga irabwe wewe n'abo mubana na mu timu nzu, yawe, nabo muraba mu nzu, ni mu karitsiye ntiharenge, ni mu karitsiye ntirabwe na bose. Icyo ndiko ndavuga abantu babizi baca ntibabitahure. Niyo mpamvu urashobora gusanga, urashobora kuja muri page y'umuntu ugasanga afise video ifise ama views menshi, ariko usanga hari iyindi zo hagati zifise ama views make, izindi make, izindi menshi. Ico gituma rero ibintu byose ni Imana gusa. Ikintu gihari, ibanga rihari twebwe dufise, turakora Imana igaheza. Ego. Ni irihe banga riri muri comédie mushobora kuba mukoresha, namba atari ibanga, kugira ngo mushobore kuguma mwa bino bikorwa, kuko hariho benshi babitanguye babitaye? Aya ibintu byose ni patience. Patience na focus. Nta bindi, ni umuntu wese ufise tara, ufise impano, we nawe yaba udafise patience na focus, ntuba ukiri imbere yawe. Aya. Ariko je nkibaze ngo nararonka na views nyinshi. None siyo ya focus na patience ndakubarira. Ariko nshaka gusaba ikintu kimwe, nshaka untandukaniriza uno munsi je cancanze ku bantu babiri, sawa? Ndavuga Mutima, ndavuga n'umugabo bitwa bebasha yitwa gute, sindamwibagiye, Kigingi, sawa? Kigingi na Mutima bose ngo n'aba comédie, sivyo? Ariko jewe mbona umenga bose si aba comédie. Gute? Ahubwo je mbona umwe ari umu MC mu manza zitandukanye no mu ma show atandukanye, ubundi nkabona ni umu comédie ariko bifatanije n'uburyo bw'ubworozi, nawe nyine arifise ukuntu umenga mu minsi iza arashobora kuzobihera, sinibaza. Nshaka rero ntandukaniza abo bantu, nico bose bari muri comédie canke ni nk'uko nyine ndabiyumviye? Ha. Eh. Je ku bwanjye, apana ku bwawe cyangwa ku bwa nawe, jewe ku bwanjye, bose bari muri comédie. Ni bose barakina comédie? Bose barakina comédie. Wanashima je Mutima turaheruka. Mutima turaherukana, ni muri Buja Night, twara nta mezi 2 aheze atari mutumire muri Buja Night, twari kumwe. Kandi yakinye comédie, yongera aratanga, hari ikiganiro kiba muri Buja Night cyitwa The Star Story. Umu artiste araza akavuga histoire yiwe yo muri carrière n'inyuma ya carrière akajya. Yaravuze ko ari mu comédie n'ubu, kandi ntawo muhariza kwa nuno munsi na video, siko wabonye na video ryari ejo yasohoye? Nguma mbona guma ari mu Bushinwa. None ntiwatwenze? Mutima ko afise impano itandukanye. Ni comédie, ni comédie, ntawe yagiye, ni comédie. Iyo yaravuze ngo mubone ari mu MC, ubundi ari mu bindi, bose bari muri comédie. Siko umaze kubyibona? No munsi wizeye ikintu kimwe ntubaha. Uri mu kantu kamwe mu Ntubaha. Burundi ntibikunda, ndetse n'ahandi hantu birasaba kugira akandi kantu, agashami hariya, kugira bishobore kunarongore basi. Reka tubashimire cyane. Nawe turabashimiye. Dushimire muri rusange abantu bariko badukurikirana, abakunzi ba comédie. Mu nyuma tuzokina comédie, mu nyuma mu kiganiro kizokurikira mu ndwiza tuzokuyaranja, dutume dukina comédie, navyo nzoboneka. Tuzora kuntu tukina comédie turyohera abantu basi n'iminota nk'ibiri. Iyo. Sasa rero Ah, reka ndakabahe gato. Sinzi mwese ko mumaze kubona uburyo nasanze imborerwa yo mu gisagara n'imborerwa ya ruguru zitashe ntizibona ibintu bimwe. Oya, none imborerwa mu gisagara gitaha n'imodoka? Cyangwa uko zibibona ntizivyakira kumwe. Ariko ahandi imborerwa yo mu gisagara itashe agahura n'akayabu canke imbwa, ni ibintu bisanzwe, urabizi. Yego. Ariko wa ruguru ahuye n'akayabu, aca atangura: "Wowe ndakuzi, niwe dufite itongo, ikizoba cose uze wimenye." Banya bana nkapfa nkabasiga kubera bonyene. Ariwe dufite ngo ntegeye ntabwo rero ikizoba uzobagaburira. Ngira ndabandike na message ndabivuge ko mpuye nawe, ni wewe, niwe barataza dufite itongo, ndakuzi. Igihugu kintego medi. Reka tugushimire cyane. Hanyuma ngenda ntumirira abantu baje kuri page zacu, baje babanze baje kuri Ah Burundi cyangwa Are Burundi. Mumba agafaransa ndiko ndakaduza polepole bivanye be na show maze iminsi ntondamwe z'abantu b'abakongomani, ucuvyumva agafaransa kaho karaza polepole. Bajya nabo bavuga igifaransa c'umumesha. Baje kuri Ah Burundi, bagire follow, bagire share na comment. Bro, utanditse comment simana ko bawarabye video ko yakuryoheye. Andika ati harya yavuze nabi canke yadekonye, kugira mbone yuko ejo nanjye ngarutse nzokosora hano. Bace baja ni kuri Budi Comedy, kuri page y'iwacu. Nkeneye kuraba video ziwanje cyangwa video z'abo dukinana z'umugwi, uzisanga ko video ni nyinshi, nta nimwe uza kubura kuryohera, kandi ibikuryohera si byose. Ugire follow, ugire share, ugire na comment. Ukagira comment ijambo ati wa muntu yandavye, nicyo kintu gihari gikuru. Hanyuma ikindi kintu nosaba abantu, mujikire abanyempano natwe tukiri hasi, duhura n'ibibazo byinshi n'atabimbagije, tuzobiyaga kubera urabiziho buri dimanche mbandi kiretse Ico tuzokiyaga tugarutse. Bihindutse, kiretse bihindutse. Bagire share na comment. Murakoze, nanjye ndabakunda, urukundo ndabafitiye n'ibyishimo bw'abafana. Hanyuma abakeneye kumbona Abahungu n'abakobwa n'abakunda cyane? Aba nkunda cyane. Mu bagukurikirana haba hariho abahungu n'abakobwa, abagore n'abagabo. Ariko je navyo abahungu n'abakobwa ntibakunda cyane. Jewe nkunda abakobwa kubera nibo batubyaye, babyaye umukiza, babyaye umwana w'Imana, naje barambyaye. Kandi turi no mu ndwi y'abakenyezi. Uca ubibona. Asha ni kwatura hagasha. Aho nyene ho zanitego naza nambaye nk'abamama, kubera impuzu z'ibitenge, kubera ndabifatira iyi nabo niko nyene. Abizi aba artiste ubukene n'ikibazo. Hanyuma turabashimiye cyane, turabakunda cyane. Tuze dusubire uwundi munsi. Yego, murakoze cyane. Dushimire muri rusange abari kwadukurikirana kuri Arc Burundi, dushimire abari mu Burundi, abari mu bihugu bibanyi, abari mu makungu, aba diaspora mwese muri rusange. Imana ikomeze kubahezagira. Mushikara mugira subscribe, mudukurikirana kugira ngo ibintu bishikare bigenda biva ku rwego bija ku rundi. Nibaza ko tuzosubira mu kiganiro gizokurikira. Murakoze cyane.